Жыл сайын жылыту маусымында газдан улану оқиғалары жиі орын алады. Кейбірінің соңы өлімге алып келеді. Себептері мұржаның бітелуі мен жарылуы, түтіннің тартпауы, сондай-ақ ақауы бар пешті пайдалану. Егер үйді жылыту үшін табиғи газды пайдалансаңыз, газ құрылғыларын таза ұстаңыз. Бөлмені желдетіп отырыңыз. Балаларды газ құрылғыларына жолатпаңыз. Мамандардың көмегімен техникалық тексеруден өткізіңіз. Газ жабдықтарына табиғи және улы газды жедел анықтайтын дабыл құрылғысын орнатыңыз. Қауіптің алдын алыңыз.